Hai guys, aku hari ini beli ini aku beli di Gramedia, terus ini aku beli di Sam. Pertama kita mau yang mana ya? Yang ini ya guys. Ini guys, aku coba. Jadi ini tuh aku sebetulnya udah tahu, dikasih tahu temen aku cara pakainya. Jadi kayak gini, ini dia taruh di tangan, terus dikasih air tapi jangan banyak-banyak, terus digosok-gosok deh. Tapi kalau misalnya kalian kepengen pakai 2 atau 3 gitu tuh boleh, karena ini tuh busanya nggak terlalu banyak. Oke, lanjut ke yang kedua. Ini dia. Nah, ini dia. Jadi ini tuh buku diary dan ada talinya. Terus ini gini nih. Oke, itu dulu ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.